Ministerio de Desarrollo Agrariowan Riego del Perú. Huk waranja hunu qullqita. Uchuylla tarpukuyniyuqkunapaqmi. Chakranku parqunakupaq churaykun. Kayqa kanja 2000. 24 watamanta 2026 watakamam. Kay ruraywanmi 120 patakunata kicharinqaku. 2024 watapim estadopa ruruchisqan pichqa 28 por cientoman mirarirqun. Challwa hapinapi kaqmi 158 4 por cientota hayparqun, tarpuykunapiñataq 23, 69ta wiñariyta hayparqun. Diario Oficial El Peruano chiqap willakuykuna kaqpi allin karqun. Chaynapim 2024 watapi Digital News reportepa churasqanpim, iskay ñeqenpi churakurun. Hinaspa 59 por cientota. Chiqap kayta hayparqun, kaywanmi 2023 watapi haypasqantapas masyarqun. Perú suyum 4 por cientota, takyasqa kaqniyuqwan. Llamkayniyuq, qullqi yaykuyniyuqwan allin kawsayniyuq kaytam maskan. Kayqa rantikuykuna qullqichasqapa kasqanwanmi. Chaynallataq takyasqa bonokuna churasqankupiwanmi allin kanja. Perú suyuqa, Chile suyutam, 41 dólar. Qullqita antahurqunanpaq churaspaqa masyarqunman. Kaymas kay ruraykunawanqa achka kaqkunatam tarichwan. Hinallataq vaqueykana kaqtapas aypachuwan. Imatam suyanchik? 15 suyukunam wiwakunatawan. Tarpuykunata hasamanta harkachinankupaq. 61 sulis qullqita chaskinqaku. Chaywanmi 5600 40 tarpuq runakuna yanapasqa kanqaku. Kaymanta 3008 chunkayoq kuyumanta rurasqa. Harkachikuyniyuqkuna kanqaku. 2560 chunkayoqñataqmi ulimanta harkachikuyniyuq kanqaku. Kay 2024 watapi, Ucayali suyupi apakuq foro APECmi. Chay suyu allin kasqanta qawarichin. Chaynapim imaymana kawsaykunatawan. Imayna kasqankuta qawarichinqaku. Chaypim kamachikuqkuna imayna. Hukunpiwan ruranakunata kallpancharinqaku. Hinallataq huchuylla rurayniyuq kaqkunatawan taksalla. Kaqkunapa rurayninkuta ñawpaman pusarinanku. Kusi Andino musuq wata. Tayta Inti ñaninchikkunata kancharichun. Chaynallataq Pachamamanchik saminchaykuwasunchik. Kay musuq pallqariypi kusi kanapaq. Ancha allin Inti Raymi kachun. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun. Huk semanapiña tinkusunchik.